have these products by Serendipity by Rouge. I'm so proud of her being a startup, and look at the packaging. It's just so good. This is skin hydrating gel. इसके अंदर niacinamide और hyaluronic acid है, और जहाँ ये दो चीज़ें होती हैं वहाँ मैं भागी भागी चली जाती हूँ. So I'm going to made in Pakistan, and यहाँ सारी इसकी डायरेक्शंस लिखी हुई हैं. So I'm going to use it और फिर मैं रिव्यू करूँगी. Same goes with this product. This is moisturizing cream. T2 कहाँ हो गया है? मुझे आप रिव्यू करने देंगे? You guys, it smells amazing. इसके अंदर भी hyaluronic acid है और ये मॉइस्चराइजिंग के लिए बहुत अच्छा होता है. It gives the perfect amount of moisturizing and hydration to your skin. I'm so excited to use these products, and I'm so favorite lenses by Mannequin, और इनके lenses बहुत comfortable होते हैं और prices भी बहुत अच्छी हैं. Plus they are having 25% off. इसके अलावा if you use my code तो आपको मज़ीद 1000 रुपीज़ का डिस्काउंट मिलेगा. तो मतलब आपको 25% डिस्काउंट भी मिल रहा है. इसके अलावा आपको मेरा कोड हुनैना यूज़ करने पे 1000 रुपीज़ का ऑफ भी मिल रहा है. एंड दिस सेल इज़ वैलिड टिल लिमिटेड टाइम. तो आप ले this package by Glow Queen, and they have sent me these beautiful lashes. The quality is really good. Look at them. This is Party Queen, this is Darama Queen, and this one is Fairy Pop. They have also sent these tools along. इसके अलावा they also deal in original products, और अगर आपको कोई भी चीज़ मंगवानी है मंगवा सकते हैं. They have sent me this Wishful that I absolutely love. This is Yo Glow Enzyme Scrub. So do check their page, and if you guys want to order, go and get them. Hello everyone, so Go Micro has sent me their bridal box, और इनकी प्रोडक्ट्स मैं बहुत दफ़ा यूज़ कर चुकी हूँ. I absolutely love them. Each and every product I would highly recommend them. अभी इन्होंने मुझे ये towel set भेजा है. This is how this towel set looks. मैं इसको ओपन करके दिखाऊंगी. It is so soft. इसके अलावा I would like to talk about these exfoliating gloves जो मैं पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ, और ये इतने ज़बरदस्त है ना. आप इसको नहाते वक्त पहन ले एंड इट एक्सफोलिएट्स रियली गुड. और इसके अलावा इस बॉक्स के अंदर है छोटा सा कोस्टर, बहुत ही प्यारा है. एंड दिस नेल कलर, दिस लिप स्क्रब दैट स्मेल्स रियली ग्रेट. दिस हैंड क्रीम. इन्होंने मुझे ये टॉवल भी भेजा है. ये बहुत इजीली आप इसको पहन सकते हैं हेड कवर करने के लिए. एंड दिस मेकअप ब्रश क्लीनर, इट्स रियली हेल्पफुल. आप आराम से हाथ में पहन सकते हैं और अपने ब्रशेस क्लीन कर सकते हैं. इसमें 10 टेक्सचर्स हैं और ब्रशेस आराम से साफ़ हो जाएंगे. And guys, I just want you all to watch this towel. It's just so soft. I absolutely love the texture and each and everything. So unboxing, I got these shoes and they are so amazing. My father loved the quality और बहुत प्यारे हैं. I love the quality as well. इनके और भी आर्टिकल्स हैं, इनका पेज आप चेक कर सकते हैं.